annonce que à 1 heure, il y aura probablement des places en dedans à 1 heure. Je reviens un autre soir. C'est tout. Il faut quand même avoir un minimum, une intelligence d'intelligence. Une fois, 2 fois, après ça, viens Mais tu vas vite, tu vas gueuler, tu vas dire à personne. Si tu n'avais pas fait de publicité, il y aurait presque personne ici. Il y a eu 3 articles dans la presse. Mais oui, dans tous les collèges, il y a des placards partout, dans les universités, il y a des placards partout. Oui, mais quand... Tu n'as pas fait de publicité, ça, donc, quand Léo Ferré fait un spectacle, il invite 1 million de personnes, toute la ville de Montréal. S'il n'y a pas de place, tu retournes chez vous. Mais ça donne qu'il y a du monde. Ah, ben ça donne aussi qu'il y a du monde. Ça coûte 4 000 pour la place des arts. Ouais. Ils sont bons, eux autres. Vous cherchez la poésie là où elle n'est pas. Elle est ici. Qui va rester un poème, là? Qui va parler? La poésie, c'est l'expression libre. En dedans, tout est arrangé. Vous autres, vous pouvez improviser. Vous avez le pouvoir d'improviser. On retrouve son âge ce soir, parce que les autres sont là, qui nous poussent dans le dos. Alors, ils nous obligent à avancer, à courir, et on voit un peu que les générations vont très vite aujourd'hui. On dit 5 ans peut-être, c'est une génération au Québec. Vous mettez à épreuve rudement ma vanité ou mon orgueil. Du tout, je vous demande simplement une question. Je sais que j'espère être d'abord le plus grand poète local, ensuite le plus grand poète de l'Amérique du Nord, ensuite le plus grand poète du monde, et enfin le plus grand poète de tous les temps. Mais ça, c'est pas encore arrivé. Je suis très préoccupé par le fait qu'une forte section de la population soit privée de ce qu'il y a de meilleur dans la société. Et je suis, moi, libertaire, c'est-à-dire que je suis pour une révolution qui permettrait à chaque être constituant une population d'accéder à ce qu'il y a de meilleur dans une société et même à contribuer à produire ce meilleur. Comment considérez-vous ce qu'il y a de meilleur pour vous et ce qu'il y a de meilleur pour les autres? Ben, je me sers de mon sens critique. Ce qui me fait vibrer, c'est bon. Ce qu'il y a de meilleur pour vous, il n'est pas nécessairement... Ce qui me laisse indifférent n'est pas bon, que voulez-vous que j'y fasse? Ce qu'il y a de meilleur pour vous n'est pas nécessairement meilleur pour les autres. Non, mais enfin, on évolue. Non, mais il est temps que les gars, vous appreniez quelque chose un peu, Calvaire. Ah ben, c'est pas possible. Les gars qui sont pas informés, l'information, ça fait partie de l'intelligence. Même toi. Hein? Nous autres, on n'a pas peur de vous parler. C'est pas parce que tu prends du pot pis t'as des joints qu'on a pas peur, de te parler. Qui qui a dit ça? Hein? Ben, c'est des toi. calomnies. Hein? Des calomnies. Mais ça paraît. Poursuivre pour diffamation. Hein? Pas peur, on n'a pas peur de ça, nous autres. On n'a pas peur de devenir des ordinateurs, nous autres. Poursuivre pour Ni diffamation. des machines. Hein? Ni des stylos à billes. Pas sérieux, en fait, ça. Jean Cartier Latin, il dit ça, le numéro sur le pot. Nous avons peur de devenir des machines. C'est pas un poète, t'aurais dû faire, c'est un humoriste. Ah non, mais collez-vous dans le micro et parlez. Salut, tout à l'heure. OK. Hello, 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 hello. Que l'on
l'offense de l'art ressuscite. Hello, de l'eau, de l'eau, de l'eau. Mesdames et messieurs, ce soir, publiquement, je me rebaptise Luoa Raoul Duguay Yo Good. Que la vie et la poésie soient la même sacrée affaire sacrée. Que la lettre soit dans l'esprit et l'esprit dans la lettre. Que la poésie soit ici et là. Que tout le monde soit poète. Des milliers de poètes s'avançaient dans la nuit, lumière en tête de tricycle, et leurs paroles annoncent 733 000 kilowatts d'énergie solaire, terrestre, céleste, de l'eau, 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 de l'eau du Québec, mon amour. Que la parole soit d'or, que le silence soit de lumière. L'encens, ça sent bon, ça sent pas le sang, ça ne ment pas. Sois, ô prolétaire, roi de ton rêve. Sois, ô homme, la liberté en action créatrice. Sois, ô poésie, la balance du dedans et du dehors. Que tout un chacun sorte des paquets de lumière de ses poches. Que tout un chacun sache faire tout au bout tout le temps. Que tout un chacun soit tous et tous tout un chacun. Que tout le monde parle la même langue. Si tout le monde se tait, tout le monde écoute. Si tout le monde écoute, tout le monde parle. Que la terre tourne sur le bon bord. Que la lune s'arc-en-ciel de fleurs. Que le soleil soit l'or et l'argent de tout le monde. Que tout le monde soit en bonne santé. Que tout le monde soit le nombril du monde. Que tout le monde chante toutes sortes de belles chansons dans les champs. Puisse la guerre annoncer la paix. Puisse le sourire éclairer la vie. Que les colombes s'envolent de la bouche de tout le monde. Puisse l'ignorance s'auto-éclipser. Que la vraie vie soit ici et là-bas-haut. Que partout disparaisse la famine. Que partout s'éteigne la bataille. Que partout s'allume la joie d'être. Que partout l'homme ne soit pas une machine à piton. Que la femme ne soit pas le jouet de tout le monde. Que l'enfant réapprivoise ses parents par l'alphabet de l'émerveillement. Que tout un chacun redevienne roi et propriétaire de lui-même. Que tout un chacun construise le grand œuvre, l'homme-dieu. Que tout un chacun regarde et voit
Que personne ne se taise, tout le monde écoute. Que la pollution de l'air, de l'eau, de la terre, du feu soit repensée. Que tout le monde surveille la santé de son moteur. Que soit partagée la folie et la raison. Que la vie que la mort meure. Une minute de silence, s'il vous plaît, pour tous ceux qui sont poètes, et que l'on ne peut pas entendre. Poème de Michel Lalonde, Panneau réclame, avec Michel Rossignol, Michel Garneau et l'auteur Michel Lalonde. Je m'appelle Michel et je vis en Amérique. Je m'appelle Michel et je vis en Amérique. Je m'appelle Michel et je vis en Amérique. Je m'appelle Michel. Je m'appelle Michel. Je m'appelle Michel. Et je me souviens. Et je me souviens. Et je me souviens. Tam-tam frénétique du vent sur les caisses vides renversées, tout le décor alors bascule. Je me souviens, les bêtes nous avaient accueillis. Une menue faune chaude enveloppait la côte. Le nouveau monde frissonnait attentif. Un petit vent musqué alerta la vigie. Quelqu'un cria « Terre, terre !» Quand nous sommes entrés dans le port, les siffleux par 3 fois sifflèrent. Le paysage brama. C'était au temps des grands voiliers. Un oiseau apporta ton nom et resta pris dans nos cordages. Amérique. America. J'ose me souvenir. America, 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 America. Tam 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 tam. Peaux rouges et peaux de vison, marché de pacotille, mocassins contre miroirs, amours indigènes, squaws et savanes, cuisses rousses, comptoirs d'échange, baisers et brimborions sous la tente, flèches fichées dans le cœur du vieux monde, forêts et rivières, merveilles au long cours, roman fleuve du jamais vu. Troc de mythologie. Hystérie de conversion, missionnaire contre Manitou, foi de fer contre foi de bois, soldat du Christ et coup de mousquet. Oh, America, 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 America. Le Huron saigne sous le gratte-ciel, son éloquence est écarlate. America. America. Nous l'avons dit, ce poème est un panneau réclame. Tout commença par une annonce. Une publicité bien orchestrée vendant les affaires indiennes. Entre gigantesques. Illimité, rivière extra large. Rouleau de première qualité. Un arpent de mer gratis. Avec chaque eau. Aussi, sorte de petit sauvage à liquider. Commerce d'âme à très bas prix. 3 beaux navires lancés sur la nouvelle vague. La grande belette de la petite fenêtre est ballottant. Rêvant d'une doublure neuve à son royaume, François Ier les rebaptisa Hermine. Je me souviens, les goélands tournoyaient à la poupe. Nous avancions dans un sillage de cèdres millénaires. La proue ouvrait le bois. Salut à toi, fille des glaciers, héritière de la Genèse. J'épelle ton luxe, ta splendeur.
A comme dans arbre, M pour montagne, minéraux, mers intérieures, E comme eau vive, espèces rares, R, I, richesse intouchée, inouïe, C comme conquête, A comme à l'abordage! Pressé de débarquer, le hardi capitaine trancha ce discours épique et d'une voix péremptoire s'écria distinctement en vieux français « Canada, my foot! America, continent king size, I set foot on thee! » Car l'histoire éclata de rire. En vérité, nous ne savons ce qui s'est passé. Notre équipe technique a soudain fait défaut et le décor de Forêt Vierge a chaviré dans nos mémoires. De nouveau, les trois récitants se tiennent immobiles, figés à l'attention, chacun devant sa pancarte blanche au message publicitaire secret. L'horizon hurle. C'est l'heure de midi. D'autres pancartes ont poussé sans ordre sur le terrain vague. L'eau à vendre. Montagne à vendre. Beau lac à vendre. Sous-sol, village à vendre. Vieilles armoires. For sale à vendre. Vieilles poutres, vieilles portes, maison natale à vendre. Vieilles berceuses, vieux airs de marin. À vendre. Surplus de guerre, vieilles fourches teintées de sang. À vendre. For sale à vendre. Pour cause de banqueroute. Forcé de vendre, liquidons tout, selling the lot, avant! Cheap labor! Avant! Petit peuple pur et vendre! S'adresser rue Saint-Jacques or phone directly, Wall Street. Exploitation immédiate! À vendre! À vendre! À vendre! À vendre! Ah! América! Légère pause. Le soleil s'arrête haletant. Aux confins du terrain vague, on entend le léger cliquetis des milliers de boîtes à lunch qui s'ouvrent. La sténodactylo déjeune en tête-à-tête avec un distributeur automatique. La femme de peine avale un refrain commercial. American way of life. Buvez Coke, buvez Pepsi, achetez Campbell et Kraft, cuisinez Betty Crocker, salivez Yumi Yumi, Crick Rocky, Snap Crackle et Popé. Please coin return, veuillez régurgiter la petite monnaie. Américanote. Tiroir-caisse des populations avides, hommes, femmes, enfants, enveloppés séparément, mis en boîte. Race de petits hommes sandwich pris entre l'offre et la demande. Ce continent vous dévore. Nous ne savons ce qui s'est passé. Américache, Amériche. Cette terre n'était pas for sale. This land was not à vendre. Je me souviens, j'étais polyglotte. Je conversais avec la loutre. Je parlais couramment l'ourson et le pic-bois. Je savais nommer mes outils. Je prenais possession. Affaire d'occasion, continent neuf à bazarder. Les désirs y pourrissent comme des détritus. La vie reprend. Mécanique Amérique. Un panneau pousse dans les orties. Vos jours sont comptés par un ordinateur. Le premier récitant se penche au-dessus des ordures et ramasse une vieille boîte de produits à lessive. White Power. Amérique au pouvoir ultra nettoyant, à l'action pénétrante, vous déloge une population en profondeur. America Big, America Best, America Improved, Bright Whitewash Amérique, Clean America. Javel le tout en civilisant, vient à bout des négritudes les plus rebelles. Qu'en pense Madame Luther King d'Atlanta, Georgia?
America. Civilisation germicide débarrassée d'impuretés aseptiques Amérique. Le deuxième récitant se penche et cueille un flacon de désodorisant. Âme nette, corps propre, absolument inodore, amour anti-vénérienne, plus de femmes au parfum de rute et de sève, peau fade, dessalée, insipide, pores résolument fermés au tétrachlorure et réfractaires aux baisers moites, pas d'homme en sueur. Sahara, à toute épreuve sous l'aisselle, garçon imperméable, fille étanche, amant rasé, désertique. Le désir fleurit entre leurs cuisses, timide et sec, comme un petit cactus. A three, a two, a one. America. America. Je t'aime. America? Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je me souviens. Parfum sauvage, goût de brindille, muscles chauds, passion d'aimer. Lune crevée de nos amours. Un panneau pousse dans les orties. Keep America beautiful. Au loin, l'horizon exhale ses derniers nuages de suie. L'usine crachote des petits hommes gris. Tous là, tous pareils. La ville écoule son surplus de populace vers la rose et verte banlieue, vers la coûteuse monotonie, la soupe Lipton améliorée, le repas décongelé, les draps blancs plus blancs que ceux du voisin. Le poème tire à sa fin. Il est 5 heures, le manœuvre, l'écolier, la sténo, la femme de peine attend. Ville indienne des existences monnayées. Petit peuple réintégrant son patrimoine de soucis. 5 heures du soir, l'indigène avironne entre la légende et le panneau réclame. Sous la constellation du slogan, le découvreur s'égare. Un camion s'arrête à l'orée du champ vague, déversant pêle-mêle les déchets de la journée. Boîtes de fer blanc, tasses de papier, objets divers non réclamés. Canaux d'écorce, outils anciens. Mots pittoresques perdus dans le métro. Boussole d'aventurier, espoir encombrant, jugé fou. Il est 5 heures. L'horizon hurle. 3 beaux navires sombrent dans la mémoire des récitants. Nous ne savons ce qui s'est passé. Je me souviens. C'est inutile. Tout est à revivre. Un à un, les récitants traversent le champ planté de panneaux réclames et se dirigent vers la ville, brandissant chacun sa pancarte au message publicitaire secret. Last day, dernière chance. Demain, jour J. Plus rien à vendre. La poésie sera totale ou ne sera pas. Et maintenant, Claude Gauvreau. Mes apports à la nuit de la poésie sont de diverses époques, mais ils sont tous à fort accent non figuratif. Le premier texte que vous entendrez de moi est de 1945. C'est un extrait des entrailles. En fait, il s'agit d'une pièce de théâtre, mais d'une pièce de théâtre sans personnage. Fatigue et réalité sans soupçon. Que laissa Kyrien Koblienis jaboire, Velé Yoto Kobichunit Sableoko, Vénissir Schlam Kérioti Clicot,
Sanessa, Vélo, Mouchnaïk, Révois, Karinaïn, Benessoir, Sedler, Ashmatz, Krioun, Alego, Amamor, Répiut, Leslie, Agradin, Neutéon, Paklika, Eremetz, Jaclian, Mandous, Petréobor, Nachnéa, Griawa, Sételcel, Caria-Sonner, Joquamoil, Nontonduc, Alessandre, Hébrère, Novaképalaise, Dvoriadiana, Cointrouel, Tétrapaïte, Joncel, Nilakawa, Alrivage, Akdok, Cousine Germaine, Desplates, Circuits, Mons, Dobo, Les Villes-Claires, Palos, Pensée, Moulmalos, Adjuat, Knoas, Sali, Bleuier, Aclistantan, Chnouem, Jaconitz, Ulbeka, Croen, La Toilia, Desjoiton, Toinécoin, Lite Gazer, Guatena, Chapelle automatique. Quelques 5 ans plus tard, ce sont les premiers poèmes purs, c'est-à-dire étal mixte. Vous entendrez 2 extraits d'étal mixte. Voici le premier. Sentinelle, onde. Terreau-Bongy, Fulipajor, Paflucan, Saint-Solly, Bury de Macnollo. Un ivre destin acnologea le presbytoire, offrit l'arôme et le castor de celui qui vécut dans un polichinelle de carton. Des yeux hybrides avaient des cadenas où pendait mon cœur sollicité par 2 émaux. Et dans ce premier ménage où oscille le fer blanc armaturé de crin, des aubes logent ici. C'est le cerceau sanguinaire du strupel épilatoire qui regagne et frémit dans son hélice de foie gras. Obilé, Bobna Pridé, Saint-Chauluglé, Sensitilon, Papruca de fin long nom. Un discours désolé trempe dans la niche liquide de son bréviaire de con. Les armes sautent par les portes. Les oudelots ont des barbes clichétaires qui ramonnent le sillon sinueux d'une plus belle drave. Hoc Navilo, Pim Prado, Poche la Ficlec. Sausure et 6 drapeaux, Sasfuli, bandé, bras bûchés. Un dos d'angle à des os de côté et un nez pour ses vieux jours. C'est la parade Picard, le prénom flivuvlien. C'est le grigeux Plepnipoker qui auréole de son agape la folle fureur du Dixin aléatoire. Au Bréma, les lois sautelèrent, fit rap et blit la kutschke. C'est le soir, et c'est l'ardoise où les pipis de bonne volonté crossettent les piments dérisoires du scientiste. Avec gros, coco, bébé, fiflondon, faflo, pilot, dusduli, drégado, quincouche. Un œil sur le viandre, un ox sur le pléblaire. Les igdours ont des maléfices de poivre qui pervertent le creux des anges bossus. Un balcon filuflaire qui exauce les ramones assidus de la croupe en fer à cheval. C'est le bio-colon pinaclin. Le débauche arfuderie, os de clanclobe, de barbirard Paul, de sauzic globédin. Une pinocle issue du père Folin à des jouvres qui clancent le pèse du Zephyr cournoyé de ses andes. Arrivés par les paludes, accouchés par les oreillers, invectivés par les fissures, le dos docile à des cauchemars de mouettes et de glaives. En son hyperbolé, un acton franche, le poste ou bigoulé. Et la coule et la drôfe, un ciment préfector qui a des œils de princesse, qui a des moules de corbeau, qui a des suses de brachita. C'est la savane, c'est la bureté, c'est la folie allemande qui a des noces pour se distraire et un poignet pour dire la messe. L'arôme enfle dans le crépuscule hispanard qui courroie le bleu givré. Cendrillon boréal,
fumée, œuf, nœud, ougue, aglinde, sol, péfé, fille, folonde, huc. Les trois poèmes qui suivent, qui sont de tout petits poèmes, vous apparaîtront d'une audace moins patente. Ça s'explique. Ce sont des extraits des poèmes de détention. Il s'en dégage, cependant, me semble-t-il, une certaine saveur douloureuse qui est propre à démentir le mythe qu'on voudrait populariser du scandale amusant. Recul. Des voix sans port me disent que je mourrai enflammé dans la carbonisation. Ce n'est pas vrai. Je suis Dieu pour mes sourires secrets. Et en vérité, je suis moi-même franc, noble et plein de liberté. Dragamalamalamata, Birbouchel, Ostruma, Plivli, Tigodo, Humo, Trancy, Lit. Et maintenant, un retour à l'air pur, c'est-à-dire à la liberté, seule capable de permettre l'épanouissement plénier. Voici le poème le plus populaire des boucliers mégalomanes, 56. Volutlecle les criastons occultent les trilles du trayon à traîne saillante. L'Ocduma de la Douma a vendu Plexact et Brel. Le Chiboise à Uspuche transgondaines et Galiouples. Les Françoises à Moxé, Flagré et Florienne. Les Bassaculax à Brosbènes et Thiombles. Les Cartouches à Duplex d'Orcané. Et les Chiens Rouges à Rochelles incarnates. Les Concierges à Cadenas Isocèle. Les Dréoumans à Duxfug de Bicolette. Les Dravelés à Droglas d'Igoche-Besle. Les Atomes à Capuche socialiste admirent les deux cuisses de Françoise Arnoul. Je voudrais un peu de lumière, car il m'en reste un dernier. Et comme c'est le plus difficile à prononcer, je tiens à le dire, en dépit de quelques éléments qui pourraient se trouver dans la salle et qui seraient assimilables à de la raclure de poubelles mini-hitlériennes. Ce poème est aussi sans titre. Gastribig, Aboulouk, Nouf, Goleur, No Manama, Mana, Moire, Agulstri, Stubjept, Olstram, Stim, Ulz, Stup, Luds, Lagos, Niop, Lego, Lagos, Topch, Agouans, Legblé, Atouts, Stum, Blam, Blam, Ligili, Ose, Urm, Lumne, Stréglo, Flaf, Aflafle, Freiné, Buduglé, Agoldog, Sirmunch, Agréguch, Gumsla, Mouart, Meulz, Mouf, Woulplof, Puft, Tfuft, Aglinslan, Solz, Apébest, Clarolina, Clanac, Lunac, Lubec. Cette fois, c'est terminé. Ceci prouve que l'esprit créateur n'est pas un mot hors dans le Québec. Et d'ailleurs, vive le Québec, vive la création, vive l'universel. Paul Chamberlain. Je dis ce que je vois. Je vois deux peuples. Ils évoluent présentement
l'un dans l'autre. Mais leur destin est opposé. Car un abîme sépare le peuple des porcs du peuple des enfants. Ouvrez les yeux et choisissez. Regardez autour de vous. Voyez l'économie, ce qu'elle nous a valu. L'inégalité, l'oppression, la violence. Le progrès, le bien-être, la civilisation, la maladie mentale, la pollution de la terre, le préconditionnement accéléré des cerveaux, le recyclage généralisé du matériel humain au service de l'énorme machine paranoïaque que l'on appelle système. Ça ne te suffit pas, bête humaine, crapaud sentimental et veule. Je dis que l'économie doit produire l'homme ou disparaître. Je dis que tous les peuples doivent mettre au sommet de leur production nationale la rénovation de l'homme, ou bien c'est la guerre, le chaos, l'apocalypse, la destruction de toute vie sur Terre. Mais il nous reste la mémoire des grands, des prophètes, des horribles travailleurs, des amoureux inconditionnels de la vie. Et il nous reste aussi la mémoire des milliards de petits, ceux qu'on a partout écrasés, asservis, saignés, et qu'on conduit ici et maintenant à l'abattoir concentrationnaire du confort. Il est temps de réagir contre ce qui nous choque et nous courbe si souverainement. Nous avons des siècles d'impatience derrière nous. Nous portons en nous le témoignage de la vie humiliée et pillée. Et nous témoignons de la vie contre toutes les forces de mort. We want the world and we want it now. Que l'homme soit restitué à l'humanité. Que l'homme soit let it be. Yves Préfontaine. Je ne parle plus que sable, source et feuilles. Toute chose très lointaine et sans morgue. Toute chose insigne et sans signes actuels. Toute chose inapte dans l'acte d'aujourd'hui. Or, je ne parle plus que pour le ténu plaisir de sentir la feuille proche de mes mots, car je n'ai pas acquis la noblesse des hautes pourritures, car me sont hautes pourritures de l'esprit les gestes et paroles où tant la feuille, lisière et cœur battant de l'arbre que l'atome en délire n'insère leur couteau fabuleux, proche du sang, de la bête menacée, du sperme et du regard attentif à la racine vierge. Rien moins que rien. Je n'ai rien à dire aujourd'hui qui ne soit toi. La vibration folle de ta blancheur dans l'éclat de mes lacs et le salin de nos corps qui retourne au fleuve comme on retrouve la maison. Je ne sais rien que ce goût de framboise et de charbon si je te dévore non loin d'un feu qui m'illumine plus près de la nuit que du Dieu. Au-delà du meurtre, des crachats, de l'acier, de l'atome affolé, délires et forces, je commettrai ce crime, sache-le. Apprends-le longuement comme nos corps apprennent à réciter le vivant de chaque geste. Je commettrai ce crime tant que mon souffle exhalera haine, amitié de l'arbre et quelques étincelles. Le crime de ne voir à l'horizon, à tous les horizons, que tes cheveux quand ils battront de l'aile, que toi, si la barque naufrageait, quand la terre se fendra.
Mesdames et messieurs, Pauline Julien. Un poème de Roland Giguère. La main du bourreau finit toujours par pourrir. Grande main qui pèse sur nous, grande main qui nous aplatit contre terre, grande main qui nous brise les ailes, grande main de plomb chaud, grande main de fer rouge, grands ongles qui nous scient les os, grands ongles qui nous ouvrent les yeux comme des huîtres, grands ongles qui nous cousent les lèvres, grands ongles d'étain rouillé, grands ongles d'émail brûlé. Mais viendront les panaris, panaris, panaris. La grande main qui nous cloue au sol finira par pourrir. Les jointures éclateront comme des verres de cristal. Les ongles tomberont. La grande main pourrira. Et nous pourrons nous lever pour aller ailleurs. Et c'est sur une musique de François Cousineau, une chanson de Gilbert Langevin, Le temps des vivants. Que finisse le temps des victimes, passe le temps des abîmes. Il faut surtout pour faire un mort du sang, des nerfs et quelques os. Que finisse le temps des taudis, passe le temps des maudits. Il faut du temps pour faire l'amour et de l'argent pour les amants. Vienne le temps des vivants, le vrai visage de notre histoire. Vienne le temps des victoires et le soleil dans nos mémoires. Ce vent qui passe dans nos espaces, c'est le grand vent d'un long désir qui ne voudrait jamais mourir avant d'avoir vu l'avenir. Que finisse le temps des taudis, passe le temps des maudits. Un feu de vie chante en nos cœurs qui brûlera tous nos malheurs. Que finisse le temps des mystères, passe le temps des misères. Les éclairs blancs de nos amours éclateront au flanc du jour. Vienne le temps des passions, la liberté qu'on imagine. Vienne le temps du délire et des artères qui chavirent. Un sang nouveau se lève en nous qui réunit les vieux murmures. Il faut pour faire un rêve aussi un cœur au corps et un pays. Que finisse le temps des prisons, passe le temps des barreaux. Que finisse le temps des esclaves, passe le temps des bourreaux. Je préfère notre existence à la prudence de leur troupeau. C'est fini le temps des malchances. Notre espoir est un oiseau. Gaston Miron. Sur la place publique. Mes camarades, au long cours de ma jeunesse, si je fus le haut lieu de mon poème maintenant, je suis sur la place publique avec les miens. Et mon poème a pris le mort obscur de nos combats. Longtemps je fus ce poète au visage conforme, qui frissonnait dans les parallèles de ses pensées,
qui s'étiolait en rage dans la soie des désespoirs, et son cœur raillait la crue des injustices. Or, je vois nos êtres en détresse dans ce siècle. Je vois notre infériorité et j'ai mal en chacun de nous. Maintenant, sur la place publique emplie de murmures, j'entends la bête tourner dans nos pas. J'entends surgir, dans le grand inconscient résineux, les tourbillons des abattis de nos colères. Toi, mon amour, tu es droite et fière durant ces jours. Nous nous aimons d'une force égale à ce qui nous sépare, la rance odeur de métal et d'intérêt croulant. Tu sais que je peux revenir et rester près de toi. Ce n'est pas le sang, ni l'anarchie ou la guerre. Et pourtant, je lutte, je te le jure, je lutte, parce que je suis en danger de moi-même à toi. Et tous deux le sommes de nous-mêmes aux autres. Les poètes de ce temps montent la garde du monde. Car le péril est dans nos poutres, la confusion, une brunante dans nos profondeurs et nos surfaces. Nos consciences sont éparpillées dans les débris de nos miroirs. Nos gestes, des simulacres de liberté. Je ne chante plus, je pousse la pierre de mon corps. Aujourd'hui, je suis sur la place publique avec les miens. La poésie n'a pas à rougir de moi. J'ai su qu'une espérance soulevait ce monde jusqu'ici. Monologue de l'aliénation délirante, extrait. Or, je suis dans la ville opulente. La grande Sainte-Catherine Street galope et claque dans les 1001 nuits des néons. Moi, je gis muré dans la boîte crânienne, dépoétisé dans ma langue et mon appartenance, déphasé et décentré dans ma coïncidence. Ravageur, je fouille ma mémoire et mes chairs, jusqu'en les maladies de la tourbe et de l'être, pour trouver la trace de mes signes arrachés, emportés, pour reconnaître mon cri dans l'opacité du réel. Or, je descends vers les quartiers minables, bas, et respirant dans leur remugles. Je dérive dans des bouts de rue décousus. Voici ma vraie vie, dressée comme un hangar. Débarras de l'histoire, je la revendique. Je refuse un salut personnel et transfuge. Je m'identifie depuis ma condition d'humilié. Je le jure sur l'obscure respiration commune. Je veux que les hommes sachent que nous savons. Le délire grêle dans les espaces de ma tête. Clétonie, petite blanche Clétonie de mai. Pourquoi vous, au fond de la folie mouvante? Feu rouge, les hagards, tournesol de la nuit. Je marche avec un cœur de pattes saignantes. C'est l'aube, avec ses pétillements de branches. Par devers l'opaque et mes ignorances, je suis signalé d'aubépine et d'épiphanie. Poésie, mon bivouac, ma douce, svelte et fraîche révélation de l'être. Tu sonnes aussi sur les routes où je suis retrouvé, avançant mon corps avec des pans de courage, avançant mon cou au travers de ma soif, par la laine et le fer, et la vaillante volonté des larmes. Salut de même, humanité des hommes lointains. Malgré vous, malgré nous, je m'entête à exister. Salut à la saumure d'hommes. À partir de la blanche agonie de père en fils, à la consigne de la chair et des âmes, à tous je me lie, jusqu'à l'état de détritus s'il le faut, dans la résistance à l'amère décomposition viscérale et ethnique de la mort des peuples drainés, où la mort n'est même plus la mort de quelqu'un. Suzanne Paradis. Qui es-toi?
Qui est moi et le nom de ce peuple? Je te vis, je te meurs, je t'arrache et t'enracine. J'exige l'autonomie et tout l'inextricable, membres, gestes et la chair engagée dans ses ronces. Je ne laisserai rien à moisir sous la pierre. J'attends pour bâtir nos précieuses retraites du nord de l'aube au sud du jour. Je te convie, je te repousse, je te hais et je t'aime. Tu es des noces noires que je vis à chaque aurore, ligotées sur le nouveau matin par le blanc désir et la courroie du sang. Je prends souffle au blizzard quotidien. Je t'immole et te délivre, puissante envergure d'oiseau blanc. Yves-Gabriel Brunet. Le vent courait sur la forêt, et dedans la pluie tombait. Et chaque goutte avait une tête d'oiseau, et une forêt d'oiseaux labourait la terre. Puis le vent est descendu dans la forêt, et sous la terre roulait la pluie comme un torrent devenu tranquille. Et dans la vie d'après, quand je suis revenu, les hommes n'avaient pas encore compris qu'on ne bâtit pas une ville sur un torrent d'oiseaux. Quand, sous ma paupière close, traversera le cheval d'éternité transporteur du silence, les eaux descendront sous terre me laver les yeux. Et ceux qui auront vu mon visage dans le temps d'avant déposeront les armes. Est-il écrit que mon âme habitera tel étang, qu'elle gisera traînée par les glaces lointaines parmi la débâcle d'une rivière quelconque? Je ne sais rien de tout cela. Mais faut-il fuir le vent? La terre, les cieux sont-ils à fuir? Il ne faut pas fuir ce qui est écrit, même quand la terre nous précède. Jean-Guy Pilon vient de publier Saison pour la continuelle. Ses œuvres antérieures ont été réunies dans un livre intitulé Como retenu. Il est directeur de la revue Liberté. L'exigence du pays. Qui suis-je donc pour affronter pareilles étendues? Pour comprendre 100 000 lacs, 75 fleuves, 10 chaînes de montagnes, 3 océans, le pôle Nord et le soleil qui ne se couche jamais sur mon pays. Où planter ma maison dans cette infinitude et ces grands vents? De quel côté placer le potager? Comment dire, en dépit des saisons, les mots quotidiens, les mots de la vie, femme, pain, vin? Il y a des pays pour les enfants, d'autres pour les hommes, quelques-uns pour les géants. Avant de savoir les mots pour vivre, il est déjà temps d'apprendre à mourir. Enfin, un extrait de Saison pour la continuelle, un poème extrait de Saison pour la continuelle. Arbre. Arbre, mes racines s'enfoncent dans cette terre originelle, au cœur des arcs-en-ciel et des prismes vivants. Là, dans le nom même de la chorale noire et profonde, dans la plus secrète demeure, au seuil de laquelle naissent les mystères tremblants. Je t'habite comme le sang des mots dans la parole. Je lis ton corps comme une carte ancienne, et je te donne par cri ce dernier souffle qui vient lentement mourir comme en un sacrifice ancien dans la chaleur infinie des plages. Tu es monde d'hier et de demain, éclatement lumineux d'aujourd'hui. Merci. Gatien Lapointe. Le printemps du Québec. Est-ce que c'est le printemps? Pourtant, je le dis, je l'affirme. Pour y croire plus, pour qu'il devienne vrai. Je l'affirme pour l'obliger à devenir vrai.
Souffle du feu dans la gorge de la neige, racines rameutant la profonde couleur. De quel exil ce bruit de source et de feuilles? Un mot éclate dans nos poings en sillon d'oiseau. En sentier d'étoiles se lève la folle espérance. Nos mains chevauchant la jeune rosée. Oh, déjà le fleuve en fête d'îles et d'hirondelles. D'une seule éternité, nous habitons le monde. Un rameau surgit au premier pas du temps, rougeoyante épée dans les yeux de notre histoire. La terre frissonne jusqu'en notre enfance. Nous naissons, horizon de vagues vivaces, journée debout dans l'humaine bataille. D'arbre en arbre, l'avril du feu ferme nos blessures. Bouche à bouche, nous ouvrons le seuil d'une patrie. Tout en sang encore sous l'aile du soleil, avec la première branche de l'année, un peuple trace sur la terre sa liberté. Pierre Morancy. Je dois dire tout de suite que je ne suis pas venu au monde comme quiconque. Je ne suis pas venu par le passage d'une femme. Tout a commencé le jour où je reposais dans le ventre d'un avion. Je n'étais pas un enfant, j'étais une bombe. Maintenant, je me souviens du jour où j'étais une bombe. Ce n'est pas facile d'être une bombe, vous me comprenez? Une bombe n'a pas beaucoup d'avenir. Je me souviens à peine du jour où l'avion est passé au-dessus de chez moi. La seule chose que j'arrive à me rappeler, c'est que je me suis senti libre tout à coup, en plein milieu de l'air. Je me suis senti virer le nez en bas, et juste au-dessus de chez moi, je suis devenu une grande lueur. J'ai dû faire beaucoup de morts quand je suis tombé. Je n'en sais rien, personne n'en a parlé. Mais je sais très bien qu'un jour, éclat par éclat, un éclat dans la verdure, un éclat dans le sang d'une femme, un éclat dans la vie de la ville, un éclat dans le fleuve, un jour, éclat par éclat, je me suis refait. Dans l'acier de mon cœur, une sorte de vie va gronder, et voici qu'une fois encore je vais m'ouvrir dans un grand fracas de lumière et de sang. Un grand fracas de lumière et de sang, parce qu'il n'y a pas d'ouverture plus rouge et plus étincelante que le chemin creusé par l'amour jusqu'à l'enfance de celui qui le porte. Tirer un si grand amour avec un bateau pourri. C'est un enfant comme tous les autres, avec toutes ses oreilles, avec tout son cœur. Seulement, il n'est pas bien là où il est. Il n'en peut plus d'être assis parmi les colonnes. Il est tanné de pourrir parmi les os. Il n'en peut plus de vivre au centre d'un grand squelette, voyez-le. C'est un enfant bien ordinaire. On l'a mis en laisse au fond d'une cave. Les rats, petit à petit, éteignent le chemin de ses yeux. Dans les murs vierges de sa tête déjà, l'horrible sangsue d'être seul creuse son trou. Voyez-le. Il aurait voulu commencer comme tous les autres. Il aurait voulu chevaucher le feu d'être beau. Il aurait voulu voler dans chaque champ d'oiseaux. Il aurait voulu couler dans les ruisseaux comme une écorce. Mais pour toute chaleur, seul le baiser rance de la mauvaise mer sur ses chaînes. Voyez-le, c'est un homme bien ordinaire, avec une grande fontaine de flammes dans chaque bras, avec une bête brisée qui scille dans son crâne. C'est un homme comme tous les autres, avec la charge de ses yeux contre tout ce qui sèche, avec l'arrachement de la paix dans ses membres. Voyez-le,
Il se traîne comme un lièvre touché à travers son amour. Il chigne comme un enfant dans le cerveau de celle qu'il aime. Il glisse et se relève et court sans cesse vers son visage. Voyez-le, c'est un homme bien ordinaire. Seulement, il n'en peut plus de vivre assis dans la douleur commune. Il n'en peut plus de foncer sur tous les fronts de la naissance. Il n'en peut plus de garder sous sa peau cette enfance de vermine. Mon amour, regarde-le. C'est un homme bien ordinaire. Au beau milieu de son dos, un couteau taillé dans un os de ton corps et son plus vrai drapeau. Mon amour, nous n'aurons pas le miel facile. Il y a trop de collets tendus sur la ligne des yeux. Il y a trop d'encre morte dans les maisons. Il y a trop de navires rompus dans les têtes. Il y a trop de sang croûté aux portes de la lumière. Autour de notre vie, je gravite, non encore né, non encore formé. Un jour, j'aurai des mains. Le même jour, je commencerai d'avoir un cœur. Mon amour aura des mains pour te donner ce que je suis. Mon amour aura des mains au bout de mes mains. Je te prendrai au plus chaud de ta vie. Je te ravirai pour battre la campagne au fond de nous. J'aurai des mains pour la chaleur et pour la nuit. J'aurai des mains pour que le jour éclaire dans ton sein. J'aurai des mains pour te construire. J'aurai des mains pour blesser la bête maudite, tapie sous le front de l'amour. J'aurai des mains pour me traîner dans ton corps. J'aurai des mains pour nager où tu es liquide. J'aurai des mains pour te cueillir où tu t'affales. J'aurai des mains pour l'appui quand tu cantes de peur. Un jour, j'aurai des mains. J'aurai des mains pour t'appeler quand je coule. J'aurai des mains pour te vouloir quand je pars de moi. J'aurai des mains pour défoncer quand tu cesses d'ouvrir. J'aurai des mains pour faire signe quand le paysage devient fou. Mes mains seront des ponts pour que tu passes en moi. Un jour, j'aurai des mains. Ce jour-là, le monde s'affaissera dans les fêlures. Ce jour-là, des femmes et des enfants seront bus par la mort. Ce jour-là, des hommes moisiront sous la gale. Un lit de boue noircie durcira la paix. Mais ce jour-là, j'aurai des mains. J'aurai des mains pour me relever dans la savane. J'aurai des mains pour cravacher ma bête de flamme. J'aurai des mains pour refaire la boussole. J'aurai des mains pour casser les murs qui te retiennent. J'aurai des mains pour gratter à chaque seuil comme un chien. J'aurai des mains pour arriver jusqu'à toi. Puis j'aurai des mains, enfin j'aurai des mains pour que crèvent les os et que je crie. Nicole Brossard. Du délirant partout, par temps chaud, il y a du lys à caresser. Rien de plus, car glisser est toujours réciproque, dans le sens unique où chair et lys dorment parfaitement voraces en dessous, plus profondément encore bien enfouis. Ce pourquoi j'écris muet, dans l'entre-deux-lieux, cri mouvant, au-dessous exagérément inutile. Rien à dévorer, ce qui sous-entend que tout est, acquis vorace, temps vert. Tout fige blanc dans le temps heureux, fort sombre aussi, tout chaos quand passe trop ta main, alors départ vert. Ventre donc, le tout y est, en pousse, en puissance, dépasse la mesure et jamais ne se borne, ligne courbe jamais ne fige au passé ce que le ventre épouse de l'avant. À mon dire nu, la couleur tant fictive que vraie entame dans le noir délirant. Du tout au tout, vorace tant que sombre s'agite, découpe dans le temps l'axe, le rend visible, luisant, le sollicite parfait. Du centre toujours jaillit le sens, ici, vers là, surtout,
blanc, plus encore éclairant. Doucement, tout redevient normal, palpitent cependant les lèvres, comme si l'ordre des mots cherchait à nouveau l'axe précis. Jean Sauvageau est demandé ici. Est-ce que Jean Sauvageau est dans la salle? C'est parce que j'ai demandé à Jean de me présenter. J'ai toujours des problèmes de me faire présenter par quelqu'un. Peut-être que Johnny... I was scheduled for 3 o'clock, you know? Sauvageau. Pardon. En tout cas, c'est sûrement de sa faute s'il n'est pas ici. C'est un être hyper nerveux, mais c'est un grand musicien. Je vous présente Claude Péloquin. Oh, man, ça, c'est tout un setup. J'avais demandé un bureau. Relax, hein? Hey, ça fait des heures. Yeah. Pas de suite, attends, j'ai des punchs. C'est pas possible. Je le sais comment ça commence, mon affaire. C'était peur. Hein? Un matin, ils m'ont mis une cagoule. Mais l'Infonie, c'est des gars que j'ai rencontrés dans les coulisses tantôt, puis ils se pompent. Comme je me suis pompé depuis à peu près 1h30 du matin, tu sais, ils sont corrects. Je sais qu'on aurait pu travailler ensemble, mais on a pris des parallèles, puis c'est une maudite bonne vitesse. Là, j'aimerais bien ça. Il y a personne en arrière de moi. Hein. J'ai pas pris, Salut. Il n'y a pas assez de monde en arrière de moi pour que... Non, parce que... Non, c'est parce que je vais être prêt avec ça tout le long. Tu mets ça de même, ça a l'air... Tu peux pas le lire. J'aimerais ça avoir un bureau. Un bureau pour me mettre de dos à vous autres, pour qu'on s'en aille par là-bas le plus vite possible. Un piano, n'importe quoi. Peux-tu m'asseoir? Un banc, Gaston. Enlève les haut-parleurs, on s'en crisse. Hey, je l'ai, mon public! Ça valait la peine d'attendre, hein? Merci, le père. Je comprends la patience de Fats Domino. Je peux pas me mettre à imiter les autres encore. Là, je vais vous lire 5 feuilles. Les gars de l'Infonie, j'espère que vous êtes tous là. J'espère que je vais vous donner du stock en plus du stock que vous possédez déjà. C'est la grande nuit de la poésie, j'en suis sûr. Ça me fait quand même tellement plaisir de sentir que nous sommes tellement d'écrivains au pays. Attends une minute! Je recommence.
Ça me fait quand même tellement plaisir de sentir que nous sommes tellement d'écrivains au pays. Oh. Qu'on 45 à peu près qui ont passé à soir, hein? C'est tout, moi. Je recommence, mais là, je continue la phrase. Guy, écoute ça. Ça me fait quand même tellement plaisir de sentir que nous sommes tellement d'écrivains au pays à croire en cette fantastique stérilité du pouvoir de dire. Cette nuit, je suis un à côté. Un écrivain, puis un Québécois sur la map du monde. Je suis sorti de mon inévitable réclusion de chez les hommes en blanc à tous les 10 ans, tout simplement pour venir vous dire qu'on est les plus beaux, qu'on est le plus beau gâteau du monde. Ta gueule, toi, là-bas. Je pense que j'allais mieux ici. Après tant de grands bonhommes enterrés pour rien, je tiens à vous dire que la situation est urgente pour l'humanité. On est tous, tant que nous sommes en train de crever encore, après nos quelques 50 ans de fun. Là, man, je me place, là. J'ai peut-être l'air d'un petit élève. Peut-être que j'en suis un. Mais je sais ce que je dis. Puis tout ce qu'on a trouvé à faire depuis que l'histoire a commencé à se décrotter les oreilles dans son coin, c'est de se mettre. Pour en mettre d'autres dans le même bad trip de la mort puis de l'usure de notre beauté. C'est assez. Si jamais le capitalisme, c'est vrai, que la Norton Electric pogne donc des contrats d'estomac en plastique, au lieu de donner des sommes incalculables pour inventer des balles explosives qui sont capables de péter un homme en 4 si on vise au milieu. Je sais pourquoi les applaudissements sont mitigés. Puis si le socialisme, c'est vrai, comment ça se fait qu'il y en a toujours 2 qui niaisent dans le troc de la ville de Montréal pendant que l'autre, il pique de la glace qui a déjà fondu et qui est payé à tant double et demi? Puis si c'est vrai le communisme, qui commence donc par être au moins capable de sourire wide open. Ah, Louis, tu l'as vu. Ça n'a pas de couleur, là, les, man. Gérald Godin. Le deuxième s'appelle Énumération. Les coquerelles de Parlement. T'applaudiras à la fin, là, ça va être long. Les coquerelles de Parlement, les patineurs de fantaisie, les zigonneux d'élection, les tarzans du salut public, les écrapoutis d'Assemblée nationale, les visages de peau de fesses, les toutounes de la finance, les faux surpris de McGill, les plorines des Sénats, les savates de nos sociétés nationales, la puanterie des antichambres de ministres, les val-à-gueule de l'égalité ou l'indépendance, les poubelles du Canada, mon pays, mon profit, les regrattiers de la patrie dans les pawn-shops de la nation, les écartillés de l'honnêteté, les déviergés de la dignité, les pas clairs de nœuds, tous ceux qui ont des meubles en cadeau, les baveux du million mal acquis,
les éjarés de la vente aux plus offrants, les pédleurs du fédéralisme enculatif, la ratatouille du pot de vin, les trous d'eau de Radio Cadenas, les passeux de sapin, les fafineux de la trahison à crédit, les taches de graisse sur la conscience, de tous ces trous de cul. On a notre maudit tabarnak, de Saint-Ciboire de Saint-Crème, de Gériboire d'Ostitosté, de sacrement d'étole, de crucifix de calvaire, de couleurés d'ardent voyage. Merci. Et mon évêque. Bon. Fait que là, Gaston Miron, il m'a dit, tu diras des poèmes. Déjà, j'ai de la misère avec mes chansons et les poèmes. Allez, go. C'est tout. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis qu'on a dans la tête et qui fait que l'on finit par détester ce qu'on aime, ce qu'on aimait et qu'on a écœuré. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis que l'on a dans la tête et qui fait qu'on n'est jamais content, ce qu'on voulait, on l'a eu, c'est pas encore ça. C'est jamais ça. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis qu'on a dans la tête et qui fait que ça nous prendrait un harem, puis celui du voisin. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis que l'on a dans la tête et qui fait qu'il y a des zélés, des maudits zélés, des foreman, des sous-chefs qui se prennent pour le boss et qui écœurent les autres pour une petite paye. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis que l'on a dans la tête et qui fait qu'il y a des héros, des gros héros, qui s'en vont dans des pays qu'ils connaissent même pas pour massacrer du monde au nom de toutes sortes de maudits devoirs, de putain de conneries. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis qu'on a dans la tête et qui fait que tout le monde baisse leur pièce. Ça, c'est ma pièce, donne-moi ma pièce, ça tient une pièce, t'as pas de pièce, mange la merde. Quand ils nous l'auront vissé, cette maudite vis qu'on a dans la tête, on va-tu être ben? Sacrement, on va-tu être ben? Odette Gagnon. J'ai besoin de respirer. J'étouffe. J'en peux plus. La fenêtre. Lève le toit. Pousse le mur. Et laisse-moi sortir. Fais de l'air. Maman, je voudrais sortir. Je voudrais aller jouer au bout de la rue. Il y a toutes sortes d'affaires que j'ai jamais vues. En veux-tu, maman? Il fait beau. Je voudrais y aller. J'en ai assez de rester dans le cour. Moi, je veux faire d'autres choses. M'entends-tu, maman? Moi, je voudrais m'envoler, là. Moi, je voudrais éclater. Oh, puis laisse-moi faire, même si je finis par tomber, comprends-tu, maman?
une journée. Vers mon temps, je suis tout étourdi. Puis quand j'ai fini, le soleil est parti, le soleil passe. Oh, ben vite, tu casses tout, je vous avertis. Hey, j'en ai assez, je m'en voyage, moi là. Hey, soleil! Hey, soleil, sauve-toi pas, soleil, attends-moi, soleil, écoute-moi! Hey, ce qui me tente, serait de partir. Ouais, je veux m'en aller faire un tour. Ouais, juste un petit tour. Le tour de la maison, le tour de ma chambre, le tour de moi, mais... Ouais, juste un petit tour, soleil! Soleil! Il manque le souffle. Attention, lâche pas le bout! Hey, je m'en viens dessus, mais si je m'en vais. J'avance dessus, mais si je recule. Hey, je vais tomber! Un jour dans l'Est, un jour dans l'Ouest. À propos de tout, à propos de rien. Oh, puis un matin, en plein devant la fenêtre, là, j'ai lâché le bout. J'ai perdu le fil, puis j'ai lâché le bout! Ouvre la fenêtre! Hey, ouvre la porte! Oh, puis ouvre tout, c'est le seul moyen! Hey, pousse le mur! Pousse-toi avec! Oh non, dépêche-toi! Grouille-toi! Faites-le! Denis Vanier. Ah, puis ça, c'est ma plus belle réponse. Ah, ouais. Ça s'appelle Allo Police. John Sinclair, ministre obscène des White Panthers, a été condamné à 10 ans de prison pour 2 joints de marijuana. 10 ans. Plus que le maximum. Sinclair est une beauté dangereuse. Pour lui, ainsi que pour nous, la sexualité, les crises de nerfs tendres au toucher du corps, doivent se faire dans la rue, en plein jour, devant ceux qui travaillent, fourrés par le fascisme de leurs préjugés, avec du rock'n'roll, de la dope et l'incroyable cinérama.
nous sommes tous porteurs d'un sacrement à contempler pour l'ultime libération des astres en nous. Les barbiers vénériens, les juges catholiques alcooliques nazis, Steinberg et son alimentation de cadavres chimiques, tous les orthopédiques et dégénérés qui cultivent leur poux dans des frigidaires atomiques, les cochons de la bécosse politique qui nous sodomisent l'état paranoïaque, doivent faire place à ceux pour qui le miracle de vivre n'est pas un arrêt d'autobus à 30 degrés sous zéro aliéné jusque dans ses claques. La vérité se passe un doigt, explore ses dernières pompes d'ananas, et si tout est calme, appelle la police. Il nous faut tout saboter, s'attaquer délibérément aux skunks capitalistes par tous les moyens et à tous les niveaux de la création. Craft fuck the cheese. Premièrement, le clitoris en tant qu'instrument d'insubordination. Deuxièmement, la vulgarité pour sa pureté et sa bonne odeur. Troisièmement, la connaissance mathématique subversive aux mains des enfants. Quatrièmement, la révolution pour la chaleur du body électrique écrasé, la fin du Chrysler impérial. La Platétune est un camp de concentration et l'argent, c'est le vol. Voler aux riches est un acte saint et sacré. Les enfants doivent voler l'argent de leurs parents car c'est pour eux le seul moyen de se libérer de la vie familiale. L'argent doit être utilisé comme papier à cigarette de marijuana. Legalize it because we'll take it in your blood. White French Canadian Panthers Party of Montreal. Louis Geoffroy. Flash cube numéro 1. À une maîtresse. Elle est un autobus. Elle prend tout le monde. Mais elle n'est pas qu'un autobus. Elle est une jolie maison québécoise monumentale que l'on aime habiter avec les angles pointus, très personnalisés et si chaude à l'intérieur. Je l'aime. Flash cube numéro 4. Ma femme. Toutes actions futiles. La parole est à l'arbitre et sirote son café vernaculairement sensible. Tes yeux couleur de Taster's Choice, mon amour, me font voir le fond de la tasse. Flash cube numéro 5. Sans commentaire. Nous sommes tous ici à la recherche d'un instant, d'une fraction de seconde de beauté. Mais pour bien apprécier cette fraction de seconde, il faut savoir aussi apprécier la laideur. Or, il n'y a de lait que la déjection d'un esprit vide rempli de son esprit vide. On appelle cela aussi le fascisme. Merci. Georges Dard a publié 6 livres. Poèmes et chansons, Je chante, pleure encore, Je chante, te pleure, Porte close et La mémoire innocente. Je sais que vous aimeriez mieux une caisse de bière, mais... Hein, Miron, t'aimerais ça que l'Hexagone marche de même, hein? J'ai découvert une chose très importante ce soir. J'ai découvert que la poésie, ça sent fort en joie le vert. Oh, faut que je dise un poème. C'est pas drôle, ça. Je chante pleure autant sur mes fils que sur mes ancêtres. Ce n'est pas d'hier ni d'aujourd'hui que je chante, mais d'un pays. Je chante, pleure et je contre-chante, j'aboie, je jappe. C'est plus fort que moi, mais c'est moins fort qu'eux. Je dis des mots qui font... Rah! Rah! On me répond... Tais-toi! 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 Tais-toi!
Âme, ma sœur âme, ne vois-tu rien venir? Âme, ma sœur âme, qu'allons-nous devenir? C'est assis dans ma cour que les ordinateurs me trouvent, qu'ils m'immatriculent, me transvident, me transvasent, m'évaluent, me prévoient, me précèdent, me consomment, m'interprètent, m'assomment et m'assassinent, tandis que moi je m'assume. Heureux ceux qui ne rêvent pas d'un pays, mais d'une bonne paye le vendredi. Moi je m'avance, livré à l'éclair dans la conscience froide et dure. Mes paradis ne sont pas artificiels, ni mes neiges. Qui viendra m'arracher cette idée de pays? Qui viendra me chercher au milieu de l'hiver? Qui sera mon Espagne et ma vue sur la mer? En attendant, j'avance dans ma propre continuité, dans la seule beauté des choses, neige ou verdure, et ma folie à la vie dure. Et ma folie est la suivante. Debout les pauvres, les misérables, les malheureux, les exploités. Venez goûter au sirop d'érable. Venez goûter à la liberté. Tout homme qui se tient debout est le plus beau des monuments. Point n'a besoin pour sa mémoire de statue, ni de requiem, ni de pavane, ni de noir. Car on ne porte pas le deuil de celui qui était si fier et qui était encore hier un homme libre. Tout homme qui a fait sa vie et qui l'a vécu jusqu'au bout, sans jamais se mettre à genoux, sinon pour faire une prière quand il était petit enfant, il peut partir le cœur content, car on accueille à bras ouverts dans ce grand pays étranger un homme libre. Tout homme qui a fait la paix quand il aurait pu faire la guerre, celui qui a tendu la main à son voisin ou à son frère au lieu de leur tendre des pièges, et celui dont la dignité brillait dans le soleil d'été, il restera même en hiver un homme libre. Tout homme qui a partagé son pain, sa vie, sa liberté, qui a vécu au cœur des villes avec ce petit cœur fragile qui aimait tant et tant et tant, il peut se taire maintenant. On l'entendra dans la rumeur, car on ne meurt jamais vraiment. Un homme libre. Et toi dans ta vie monotone, dans les 100 murs de ta prison, toi dont le rêve se façonne à l'envers de la vie des hommes, dans l'oubli et dans l'abandon, qu'importe les heures qui sonnent et qu'importe la trahison, tu restes au cœur de ta prison un homme libre. Libre.
Michel Lalonde a publié Jôle, le songe de la fiancée détruite et Terre des hommes. Elle a été longtemps de la revue Liberté. Speak White. Speak White. Il est si beau de vous entendre parler de Paradise Lost ou du profil gracieux et anonyme qui tremble dans les sonnets de Shakespeare. Nous sommes un peuple inculte et bègue, mais ne sommes pas sourds au génie d'une langue. Parlez avec l'accent de Milton et Byron et Shelley et Keats. Speak White. Et pardonnez-nous de n'avoir pour réponse que les chants rauques de nos ancêtres et le chagrin de Nelligan. Speak White. Parlez de choses et d'autres. Parlez-nous de la Grande Charte ou du monument à Lincoln, du charme gris de la Tamise, de l'eau rose de la Potomac. Parlez-nous de vos traditions. Nous sommes un peuple peu brillant, mais fort capable d'apprécier toute l'importance des crumpets ou du Boston Tea Party. Mais quand vous really speak white, quand vous get down to brass tacks, pour parler du gracious living et parler du standard de vie et de la grande société. Un peu plus fort, alors, speak white. Haussez vos voix de contremaître. Nous sommes un peu durs d'oreille. Nous vivons trop près des machines et n'entendons que notre souffle au-dessus des outils. Speak white and loud, qu'on vous entende, de Saint-Henri à Saint-Domingue. Oui, quelle admirable langue pour embaucher, donner des ordres, fixer l'heure de la mort à l'ouvrage et de la pause qui rafraîchit et ravigote le dollar. Speak white. Tell us that God is a great big shot and that we're paid to trust him. Speak white. Parlez-nous production, profits et pourcentages. Speak white. C'est une langue riche pour acheter, mais pour se vendre. Mais pour se vendre à perte d'âme. Mais pour se vendre. Ah, speak white, big deal. Mais pour vous dire l'éternité d'un jour de grève, pour raconter l'histoire d'un peuple concierge, mais pour rentrer chez nous le soir, à l'heure où le soleil s'en vient crever au-dessus des ruelles, mais pour vous dire, oui, que le soleil se couche, oui, chaque jour de nos vies à l'est de vos empires. Rien ne vaut une langue à jurons, notre parlure pas très propre, tachée de cambouis et d'huile. Speak white. Soyez à l'aise dans vos mots. Nous sommes un peuple rancunier, mais ne reprochons à personne d'avoir le monopole de la correction du langage. Dans la langue douce de Shakespeare, avec l'accent de Longfellow, parlez un français pur et atrocement blanc, comme au Vietnam, au Congo. Parlez un allemand impeccable, une étoile jaune entre les dents. Parlez russe, parlez rappel à l'ordre, parlez répression. Speak white, c'est une langue universelle. Nous sommes nés pour la comprendre avec ses mots lacrymogènes, avec ses mots matraques. Speak white, tell us again about freedom and democracy. Nous savons que liberté est un mot noir, comme la misère est nègre, et comme le sang se mêle à la poussière des rues d'Alger ou de Little Rock. Speak white. De Westminster à Washington, relayez-vous. Speak white comme à Wall Street, white comme à Watts. Be civilized. Et comprenez notre parler de circonstances. Quand vous nous demandez poliment, « How do you do? » Et nous entendez vous répondre, « We're doing all right. We're doing fine. We are not alone. » Nous savons que nous ne sommes pas seuls.
paix, oh. Et que l'armée ouvre de l'âme de baigne de paix, oh, oh, oh. Par la paix baigne oh, son âme dans l'aube de l'or. Et que baigne oh, l'aube de l'âme de l'homme dans l'arme de la paix.